Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Chiru li kutan a'in yooqo chixjunajinkil malaj yooqo chixjultikankil b'ayaq chirix li k'aru xootzolok chaq chiru li xamaan a'in. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 20 ut versículo 29. Naxye, li Jesús kixye re, Toj xinaawil naq xapaab'. Us chaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Yooko chixk'eeb'al reetal naq li raqal a'in kiyehe'k re laj Tomás xb'aan li Qaawa' Jesús. K'a'ut? Xb'aan naq laj Tomás ink'a' naxpaab', ink'a' kixpaab' li k'aru kiyehe'k re. Usta eb' li xkomon yookeb' chi seeraq'ik, yookeb' chi aatinak chirix chanru naq li Qaawa' Jesús kik'ulunk sa' xyanqeb'. Ab'anan a'an ink'a' kixpaab'. Moko kiraj ta xpaab'ankil chi junpaat. A'an toj kiraj xch'e'b'al. A'an xkomoneb' li poyanam li wi ink'a' te'xch'e' moko hon ta neke'xpaab'. Ut naab'al li na'leb' chirix li paab'aal li wank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Sa' li hu Juan capítulo 20 ut versículo 28 naqataw li raqal a'in chi xyeeb'al. Kichaq'ok laj Tomás ut kixye, At inQaawa', at inYos. Kixye a'in xb'aan naq anaqwan ak xch'e' chikanan, ak xch'ik chikanan li ru'uj ruq' sa' xhopolal li xtiq'ilal li Qaawa' Jesús. Tojo' naq kixye, At inQaawa', at inYos. Jarub' sut naqil li na'leb' a'in anaqwan? Sa' li qayanq, wan naq toj naqaj xch'e'b'al, wan naq naqaj rilb'al, tojo' naq toopaab'anq. Usta li Qaawa' Jesús kixk'ulub'a eb' li xchaq'alileb' ru aatin li kiyehe'k re xb'aan laj Tomás, ab'anan kixq'us ut kixye re, Toj xinaawil naq xapaab', us xaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Wi raj laj Tomás kixk'e li xch'ool chi paab'ank, ink'a' raj kixk'ul chixjunil li na'leb' a'in. Wi raj chixjunil li ruuchich'och' tixtaaqe li xk'a'uxl ut li xpaab'aal laj Tomás, maajun raj li taaruhanq chi kole'k sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, maajun raj laj paab'anel sa' li ruuchich'och' a'in. Maajun raj taaruhanq chi k'uluk re li Qaawa' Jesús jo' laj Kolonel. Chixjunileb' li neke'k'uluk re naq li Qaawa' Jesús a'an li Kristo laj Kolonel, yal sa' xk'ab'a' rab'inkil li k'aru yo chi xb'aanunkil sa' xyu'ameb' li jun tasal, neke'xtaw ajwi' li xkolb'aleb' ut li xtenq'ankileb' rik'in li Qaawa' Yos. Naab'aleb' ajwi' li neke'yehok re, wi raj tinruuq chi xch'e'b'al, tinruuq raj ajwi' chi paab'ank. Ut ink'a' neke'xk'e reetal naq moko yal ka'ajwi' wank ta li eetalil a'in chiruheb'. Naab'al li k'aru naqil rajlal kutan yo chi aatinak chirix li Kristo laj Kolonel, yo chi aatinak chirix jun li Yos li yo'yo, li nachapok re li naxaqab'ank re li ruuchich'och' sa' xna'aj. Ut maawa' ka'ajwi' ta li ruuchich'och'. Naqanaw naq naab'aleb' li k'iila ruuchich'och' naab'aleb' li xna'ajeb' li chahim li naxchap li Nimajwal Yos. Xb'aan naq a'an laj Yob'tesinel re chixjunil. Chiru li xamaan a'in xqak'e reetal chanru naq li qawa' Pilato, us ta maawa' raj a'an li rajom li xch'ool, ki'aatinak chirix jun li Kristo laj Kolonel. Ma nakapaab' laa'at? Xqil ajwi' jun li patz'om li kixb'aanu li qawa' Pilato re li Qaawa' Jesús. K'aru li yaal? Ut cho'q aawe laa'at, at was wiitz'in, k'aru li yaal? Naab'al sut ak xqab'i sa' li xhu li qawa' Juan chi xyeeb'al naq li yaal a'an li Qaawa' Jesús, a'an li yu'am ha', a'an li b'e, a'an li qakolb'al, a'an chixjunil. Xqil ajwi' chanru naq li Qaawa' Jesús ki'aatinak chaq chirix chixjunil li k'aru taak'ulmanq moqon. A'in naraj naxye naq wi yo chi k'ulmank, relik chi yaal li ani kiyok chaq re a'an jun tz'aqal propeet ut yaal li naxye. A'in raatin li Qaawa' Yos. Ut sa' xyeeb'al chaq eb' li aatin a'in, cho'q qe anaqwan paab'ajel xb'aan naq yookeb' chi k'ulmank jo' tz'aqal xyehe'k chaq xb'aan li Qaawa' Jesús. Anaqwan wank jun li k'aru naqataw re xpaab'ankil li Qaawa' Jesus. Li raatin li Qaawa' Jesus sa' li hu Juan 20:29 us xaq reheb' li maak'a' xe'ril ut xe'xpaab'. Nawoyb'eni naq laa'at junaq reheb' li yookeb' chixpaab'ankil li raatin li Qaawa' Jesus. Li raatin li Qaawa' a'an paab'ajel. Maak'a' chik junaq li hu li taaruhanq chi ch'olob'ank qe chirix li xnimal xrahom li Qaawa' Jesus. Naqanaw naq a'an kik'ulunk sa' xb'een ruuchich'och' a'in chi kamk, chi xq'axtesinkil li xyu'am sa' qak'ab'a'. Li qak'ulub' raj laa'o riiqankil, xtojb'al li qamaak, ut a'an kib'aanunk re xb'aan naq k'ajo' naq kooxra. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq toawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu.